Sí. Kon nos ta pasando, rumannan? Dushi kontentu, hopi bon. Danki na Dios ku nos tin oportunidat di por konosé e tera aki i konosé esun ku ta pa bin. I nos anhelo ta lanta mas i mas pa esun ku ta bin. Mi ta kontentu, nos Kristu Hesus ta duna nos bon bini awe meinta. Anto mi ke duna bon bini, mi ta mira un pareha si ta ei di Boneiru. E ta un dje parehanan ku bon bini rumannan. Mi ta buska, mi a pega un tiki so mi ta pensa ta ki idioma Boneiru ta atrobe pa mi ku ta dos rumannan ku Dios su milager a sosode ku nan t'ei. Ok, esei tabata tempu ku nos tabata traha na Rincon aya. Anto nos tin bastante aña ku e ruman ei t'ei disfrutando bibu bibu. Mesun hoben, e ruman ta bira bieu tampoko, si ta ko? Bo no bira nan den Hesus bera, bo ta den Hesus bo no ta bira bieu. Pero nos ta kontentu mi e rumannan. Tin mas di Boneiru tambe ki nan awoki? Rumannan dos so ta kinanan. Ok. Mi ke duna bon bini tambe na tur sobra famia, hendenan ku t'ei speshalmente pa disfruta den e dushi brasa di Kristu Hesus. Ok. Sin tuma pa tempu, nos ta ban den e tema djawe meinta. Nos ke keda invita bo pa mañan Dios ke anochi nos ta sigui mas bien ku E Nuevo Orden Mundial. Ainda tin hopi kosnan mas ku Dios ke relatá na nos di su palabranan. E kosnan ku ta sosodiendo mas pronto, mas serka nos ta konstantemente dje binida di Hesus. Mirando tur e kosnan ku ta pasando rònt dia tras dia, e ta pone bo no duda. Pasobra esakinan ta señalnan ku Hesus a bisa, Ora bo mira e kosnan ki ta sosodiendo, sabi ku mi ta na porta. I N ta dushi pa nos laga e mundu un banda, trata na sigui Hesus, anto bai pèrdí. Hasi tur bo perkurashon pa bo ta den e brasanan di Hesus konstantemente. Ora e momentu yega, bo sa ku, wow, nos ta ban. Un kos bo por hasi numa, e. Mi a yega mira riba un plachi, por ta bo yega mir'é, e ta singi. E ta hala un man, pssst, bisando, Adios mundu kruel. Nos ta bandoná e mundu aki, nos ta biba ku Hesus pa tur eternidat. Nos ta ban e Palabra di Dios hopi meinta. Nos ta ban e e tema djawe meinta, e ta pone mi boso, ora mi tabata studiando e, anto Mi tabata, mi, mi, locual cu m'a sinti dushi den dje tabata, bo sa por ehempel si mi bisa bo e meinta, mi bisa bo of cualkier momento mi ta seca bo bisa bo, bo sa sinta trankil, mi bisa bo, ban wak un pelicula, ban wak un pelicula. Bo ta bisa, pelicula ta ki pelicula mi ta wak awoki? Pero si mi menciona bo nomber dje pelicula, no por ta ta algo preferi pa bo, mi ta corda dia nos ta chiki, Ta bisa, Ban wak Popeye. Popeye el marino soy, no? Mesora, ok, bo ta hala sinta. Si tu, si ta hende grandi bo ta, si mi bisa bo ban wak kua pelikula por ehempel? Tarzan. Ok, awor aki pa e hobennan ta Rocky ku konas naki. Anyhow, ora mi menshona bo e hoofdrol, Lo bo gusta? Kiko bo ta gusta? Bo ta gusta mas bien paso bo sa e nomber ku bo menshoná bo, bo sa ku na fin dje pelikula ei ki ta pasa? E hoofdrol ta gana. Aunke nan batié, aunke kuantu ko ku nan e pasa den dje, bo ta keda wak. Un hende ku un konosé bo ta bisa wak, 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 wanta bo ta mira, wanta bo ta mira. Paso bo sa ku na fin Victoria tin. Anto mi ke hiba bo hopi meinta den e pelicula cu ami cu bo ta den dje. Nos ta ban touch un tiki di e resultado di bo sinta wanta calor hopi meinta. Nos ta wak e resultado di pasa den cosnan riba tera, pero bo ta pasa den dje tok paden tin un pas, tok paden tin un felicidad, paso bo sa trankilo. Pronto e konaki ta kaba. Bo por ta pasa den prueba, trankilo, pronto e koki ta kaba. Pasobra bo ta pensa i bo ta kòrda riba E resultado, e final dje pelíkula. Anto nos ta ban tòch un tiki mente di e final dje pelíkula. Nos ta ban te patras den Beibel ban wak e final. Kon lo ta e final? Esnan ku no a kustumá move den final, ban tòch un tiki den final awe mainta. Revelashon kapítulo 21. Ta ban tòch un tiki den dje Revelashon kapítulo 21. Nos ta ban wak ki Beibel ta papia ku nos kon i ki resultado, kon lo ta n'e fin di tempu ai. Ban relatá un poko den Revelashon 21. Nos ta lesa versíkulo 1 te versíkulo 4. Revelashon 21, nos ta lesa versíkulo 1 te versíkulo 4. Kiko Beibel ta papia ku nos di dje? Plachi 1197. E ta bisa, I mi a mira un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé shelu i e promé tera a pasa, i laman no tabata eksistí mas. I mi a mira e stat santu, Herusalèm nobo ta baha for di shelu for di Dios, prepará manera un brùid dòrná pa su esposo. I mi a tende un bos duru for di e trono bisando, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende, i e lo biba meimei di nan, i nan lo ta su pueblo, i Dios mes lo ta meimei di nan. I e lo seka tur lágrima kita for di nan wowo, i lo no tin morto mas, lo no tin lamento mas, ni yoramentu ni doló, e promé kosnan a pasa. Ok, Beibel ta papia ku nos di parti di dje. Anto Beibel ta bisa, Lo no tin malesa mas, Lo no tin morto mas, no tin doló mas, asta bo lágrima no tin mas. Anto mi ke para ketu un ratu riba esun ku ta bisa, E e promé kosnan a pasa. Para ketu un ratu, e promé kosnan a pasa. I bo ta bisa un ratu, wanta, Beibel ta bisa e promé kosnan a pasa, pero bo sa kuantu koma a pasa den dje riba tera aki? Anto bo ta bisa mi ta e promé kosnan a pasa? Bo sa kuantu kos m'a pasa den dje? Hende ku tin sesenta, setenta aña bisa, Bo sa kuantu kos m'a pasa den dje? Bo ta bisa anto, bo ta bisa e promé ku nan a pasa. Ban sigui un poko mas abou. Ban por ehèmpel ban wak na, ban wak na versíkulo sinku. Ki versíkulo sinku ta bisa nos? E ta bisa, I esun ku ta sintá riba e trono a bisa, Mira, mi ta hasi tur kos nobo. I el a bisa, Skirbi, pasobra e palabranan aki ta fiel i berdadero. Esun ku ta sintá riba trono, ke men e doño, esun ku nos tur ta sigui, Beibel ta bisa, I esun ku ta sintá riba trono a bisa. Kiko el a bisa? Ban wak, ban sigui mi, ban na versíkulo shete. Versíkulo shete, Kiko esun sintá riba trono ke a bisa? Esun ku vense lo heredá e kosnan aki, i ami lo ta su Dios i e lo ta mi yu. Esun ku vense lo heredá e kosnan aki. Jammer ku awe nos ta den dia awor aki, nos ta mira e plachinan, ki bunitesa, ku kosnan maravioso ku Dios tin prepará pa nos. Pero Beibel ta bisa, esun ku vense lo heredá e kosnan aki. Kaminda bo sa ku ta totalmente bida eterna, kosnan maravioso ku Dios tin prepará. Versíkulo dies. Ki versíkulo dies ta bisa nos? I el a hiba mi den spiritu na un seru grandi i altu, i a mustra mi e stat santu Herusalèm ta baha di shelu for di Dios. Paga tinu ke Beibel ta bisa, I el a hiba mi riba un seru haltu. Ke men di, Awor, Juan a wòrdu hibá riba un seru haltu. Anto el a bai te riba e serenan, el a mira aya bou aya. Ki el a mira? E di un stat santu. El a mira totalmente e siudat, un un siudat inmenso. Un siudat, e, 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 bai ke mira un siudat asina? No mira djaleu, pero Beibel ta menshoná e siudat lokual ku el a mira ta kaminda ami i abo tin di bai biba. Kaminda riba e seru, riba e punta el a mira aya abou i di, Wow! Wak kiko tin aya abou nan! Anto ta e siudat ku ami i abo tin di bai biba den dje, e Herusalèm nobo. El a mira te abou, meimei di nubianan asin'aki. El a mira e siudat aya abou aya, e Herusalèm nobo, Beibel ta bisa. Ta ki e glorioso siudat ku el a mira aya abou? Anto bo ta pensa, ta kua siudat esei ta? Esun ku no sa kua siudat esei ta. Bo ta kòrda den Juan 14 kiko Hesus a primintí? Ban wak un ratu, Juan, nos ta bolbe na na Juan 14, unu te tres. Ban wak kua siudat esei ta. Esei tabata Plachi mien. 1039. Aha. Miéntras Hesus tabata riba tera huntu ku su disipelnan, el a primintí algu. Anto ban wak kiko lokual ku Beibel ta bisa nos e siudat ei lo ta. E ta bisa, No laga boso kurason bira intrankil. Kere den Dios, kere tambe den mi. Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso, pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso, i ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, Pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Ke men lokual ku Hesus a bisa, Hesus di, Boso kurason no bira intrankil. Tabata momentu ku e apòstelnan, e tabata huntu ku e apòstelnan, Hesus tabata riba tera. Anto, ora Hesus a bisa nan, Mi ta bayendo shelu, e disipelnan di kuné, Sí, pero Señor, bo ta bayendo, anto kiko ta keda di nos aki bou? Anto Hesus di ku nan, Boso kurason no bira intrankil. Kere den Dios, kere tambe den mi. Ke di? Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, mi a bisa boso. Anto el a bisa, Mi ta hasi kiko? Mi ta bai pa kiko? Prepará un lugar pa boso. Anto ora Juan a subi riba e seru, Juan a mira te aya boya. E di, Wow! Te kos aki Hesus a bai prepará pa nos? Anto mira aki un, un, un siudat totalmente. Mi por spliká bo kon. So Beibel ta bisa lo no yega na pensamentu di hende lokual ku Dios ta preparando pa nan. Ta lokual ku Hesus ta bai prepará, el a bai prepará un siudat pa kada un di nos. Banda Revelashon 21 trobe. Nos wak ki mas ta bisa. Revelashon 21. Kon e stat ei tabata? Nos ta bai te versíkulo 11 awor. Versíkulo 11 te versíkulo 13. E ta bisa, Yen di e gloria di Dios, e tabata bria manera un piedra masha kostoso, manera un piedra di yaspé, transparente manera kristal. I tabatin un muraya grandi i altu ku 12 porta, i na e portanan 12 angel, i tabatin nòmbernan skibí riba e portanan, kualnan ta e nòmbernan di e 12 tribunan di e yu hòmbernan di Israel. Pariba tabatin tres porta, i pa nòrt tres porta, i pa sùit tres porta, i pabou tres porta. I muraya di e stat tabatin 12 mi piedra di fundeshi, i riba nan tabatin e 12 nòmbernan di e 12 apòstelnan di e Lamchi. Oké, ke men Beibel ta bisa? E stat tabata kiko? Bria manera un piedra Masha kostoso mes e siudat tabata brilla, transparente manera kristal. Mes siudat aki tabata bria transparente manera kristal, ok, murayanan haltu grandi, ok, 12 porta, tres porta kada banda, e 12 porta, tres porta kada banda i angelnan pará na e porta, kaminda e portanan ta. Bo sa ki? Anto, miéntras, miéntras mi ta lesando di e historia, e, e, e lokual ku tin, mi ta purba imaginá, imaginá, bo ta, esei bo ta laga bo sinta mihó den dje. Anto mi ta sinta pensa, mi ta bisa, Hey, nòmber skibí riba kada porta. Anto, es desir, lo tin òrden anto. Dikon? Ki mi ke men? Kada kada banda, parti sùit, parti nòrt, Beibel ta bisa, tin tres porta. Anto, e ta pone mi kòrda manera ora bo bai skol, ora bo ta kambia skol, kiko bo ta haña? Mas den e tempu des último aki bo ta haña. Na kada porta di skol ki tin skibí nòmber dje muchanan ku ta bai den tal klas. Ke men tin órden den shelu anto, no ta pa loke ku ta bai. Anto Beibel ta bisa, Kada banda dje siudat, purba imaginá ku mi ta gusta drenta mi midje ko. Kada banda tin tres porta grandi. Anto mi ta imaginando, na kua dje bandanan aki mi ta bai? Bròder, kua banda bo ta drenta? Sùit òf nòrt? No. Es desir, na kada banda dje siudat tres porta, anto ku nòmbernan skibí. Esei ku ta bai na òrdu tò? Dios no ta Dios di òrdu tò? Ò ta pa loko ta busha busha drenta bai aden? No tò. Beibel ta bisa, e nòmbernan skibí pa bo sa, no, akinan, no ta aki mi ta dje. Aya mi tin. Wow! Ke men di tres porta, dos porta grandi. Nòmbernan skibí, unda bo nòmber lo ta pa drenta? Kua banda? Bo a pens'é kaba? Ok, na banda sùit, banda nort, kua banda lo ta? Vèrs 14. Ban wak vèrs 14. Vèrs 14 ta menshoná algu importante. I muraya di e stat tabatin 12 piedra di fundeshi, i riba nan tabatin e 12 nòmbernan di e 12 apòstelnan di e Lamchi. Aha. Ke men di e superfisie tabatin 12 superfisie di fundeshi ku e 12 nòmbernan di e apòstelnan riba dje. En ta pone bo pensa un tiki riba hendenan ku ta yama nan mes apòstel awe? Mi ke aña nan bin puntr'é, Beibel ta bisa mi ta riba e fundeshi e nòmbernan di apòstel. Unda bo nòmber ta skibí? Ta hopi ta yama nan mes apòstel to. Pablo, ta kòrda Pablo mes a bisa un di e, Pablo a bisa, Ami e último apòstel. Ni mas apòstel despues Pablo. Pero awe yeda, awe ta apòstel, apòstel kende? Nan ta ta hinka den prizòn asta apòstel tambe. Ke men Beibel ta menshoná riba e fundesi dje siudat e nòmbernan dje apòstelnan. Pero wanta, un dje apòstelnan a disidí ken ta bai tòg, ku ta Hudas. Ke men di, Bo ta wòrdu remplasá si bo no ke bai. Ta masha fásil, no? Ke men pa apòstel ku bo ta, ku bo disidí bo no ta bai, òf bo ta un sirbidó, lokual ku bo ta, ku bo disidí no bo no ke bai, trankilo, bo ta wòrdu remplasá, un otro no ta bai na bo lugá. Pa yega i pa drenta den e siudat aki. Versíkulo 15, 15 te 17, ban wak ki mas e ta bisa nos. I esun ku a papia ku mi tabatin un bara di midi di oro, bara di midí di oro pa midi e stat, i su portanan i su muraya. I e stat tabata virkant, i su largura ta mes grandi ku su anchura, i el a midi e stat ku e bara 2200 kilometer. Su largura i anchura i altura ta igual. I el a midi su muraya 65 meter, segun midinan di hende, lokualnan ta midinan di angelnan tambe. Paga tin un kos importante. Beibel ta menshoná, I esun ku ta midi tabatin un bara den su man, i ku e bara el a midi e siudat. Kuantu e siudat, Beibel ta bisa e siudat ta, konforme e bara di midi? 2200 kilometer largu. Pero paga tin un kos, ora bo bai mas, bo bai buska kuantu midi un bara tin, bo ta papia kinan bara, ta esnan di vision di shelu ta mira. Un bara tin tres meter largu. Si bo wak e por esnan ku tin Beibel Santu, te patras un di un par di plachi ku kos ta ei te patras aya. Wak den dje tin skibí bara, e ta na bo kuantu meter un bara. Un bara tin tres meter largu, es desir, si e bara a midi 2200, bo tin un male pa nos, bo tin un male na kuantu? Na tres. Ku ta bira e siudat tin seis 6600 kilometer largu. Bo sa kon largu Kòrsou ta? 60. Mi sa ku pa komprendé kos. Ke men 120 mas bia, 120? Shen, shen, 110? 110 bia. No, 110 o 120. 6600, 2200 ta dos, 200, 1200. Sorry, 120. Si no? 110. 110 bia Kòrsou. E siudat so ta, no no shelu. E siudat, pasobra kòrda bon, Juan a subi shelu ta mira e siudat. Den shelu tin un siudat. Anto e siudat su largura ta 6600 kilometer largu, anto kaminda ami Kòrsou ku nos konosé ta 60, 60 kilometer largu. Bo tin un idea kon largu e siudat den shelu ei ta? Anto kada banda, no? Pa bo tin un idea kon grandi e siudat ei ta. Ban, si bo kohe Kòrsou, ban kohe di punta, banda abou bòlta esaki aki, bo ta haña un Kòrsou mas ban di dje p'aki pa Boneiru, yega Boneiru. Bo bòlta djaki, bo ta mira kosta el a yega Venezuela. Ya ta tres biaso, djaki ku djei. Boneiru, Venezuela. Ainda falta 100. Bo sa kon grandi e siudat kaminda nos ta biba ta, famia? Anto Beibel ta bisa, E muraya ta 65 meter haltu. Djaki p'aki, no un ratu, ami, ami ta se, ami ta un 70 i piku. Ban pone aki ta 2 meter. P'aki p'e muraya ta un 3 meter 50 mas o menos, no? 3 meter 50. Alsjeblieft? Nene. Ainda mester, ainda mester male ku dri, anto bai laira. Imaginé ku mi, bo sa ta un siudat e koí. Kuenti pasa algun pal di telefòn p'e ariba. E haltura dje muraya so ta. Awor, bo por puntra, Pakiko un muraya tan haltu asina? Tene kuenta un kos importante. Tene kuenta ku nos awe, ami ta un un 70, un 72. Pero tene kuenta ku pa via di piká nos a bira chikí. P'esnan ku no sa, kòrda bon, na edat nos a bira chikí, na sabiduria nos a bira chikí, na estatura, sabiduria, tres kos nan ta, edat, altura, sabiduria, sí. Pa yuda bo un tiki, Génesis 5, 25, wak, ban wak, wak un rato. Esnan ku ta, bo sa, ku bo twijfel un tiki, djis purba kapta e punto. Kuantu hende tabata biba, por ehèmpel? Génesis 5, 25, ke ta bisa nos? Blachi 5 ta bisa, I tempu ku Matusalèm tabatin 187 aña, el a engendrá Lamèk. Anto Matusalèm a Anto Matusalèm a biba 782 aña despues ku el a engendrá Lamèk, i e tabatin mas yu hòmber i yu muhé. Asina tur e dianan di Matusalèm tabata 969 aña i el a muri. Ke men Matusalèm a biba 969 aña. Ke men pesnan ku no tin un idea di edat ku lokual mi ta menshonando. Ora bo kohe versíkulo 17, ki 17 ta bisa? Einan mes, Génesis 5, 17. E ta bisa, Asina tur e dianan di Mahalalei tabata 895 aña i el a muri. Un tin mas abou? I tempu ku Yared tabatin 162 aña, el a engendrá Enok. Anto Yared a biba 800 aña despues ku el a engendrá Enok, i e tabatin mas yu hòmber i yu muhé. Asina tur e dianan di Yared tabata 962 aña, i el a muri. Tene kuenta ku hende tabata biba, wak, kòrda ku Dios a krea hende pa biba pa semper. Edat di hende ta ba a den ku piká mes, nan a yega 900 piku, 800 piku aña. Ta pa via di piká, piká ta manera un zoutzuur, e ta kome, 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 nos no ta yega na tantu edat mas, nos no ta krese mas, hasta, bo sa ku hasta bunitesa no. Pasobra den e buki di Primeros Escrito, Ellen G. White ta bisa, Den vision, el a wòrdu hibá riba otro mundunan, el a topa ku sernan hende, pero ku no a peka, muchu, muchu mas bunita fo'i nos. Anto el a puntra, el a puntra nan, E ta kon bosnan ta muchu mas bunita fo'i fo'i nos di di planeta Tera? Nan di kuné, Sí, pasobra nos a mantené fiel na e mandamentunan di Dios. Nan a skibí. Ke mendi nos ta pa via di piká nos a keda chiki. Maos? No, no, brother, no tin maos. Tin, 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 no, no. Eh. No, no, dreche contigo, no. No, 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 bunitesa straño. E claro. Ke menshonan pa via di piká awor nos ta e biba den e siudat? Ta p'esei e siudat ta asina, pasobra ora nos krese, krese, krese yega nos estatura normal, awor no tin mester bera ke muraya mas. Sí, no. Ban ku ora nos ta kere, nos ta nos ta sigui krese riba tera aki. E nan ku ta traha muraya no bai traha muraya, esnan ku ta traha muraya pa nan kura pa bon mira paden. Anyhow. Djis pa bo tin un idea, wak, imagina, mi sa, ami, mi ta gusta imaginá drenta den e ko'i Dios un ratu, imaginá punta Señor, iluminá mi kei koki, papia ku Dios, pa bo sa, pa mi konosé mas. Anto, Dios a duna nos wak kosnan, famia, kosnan maravioso ta pará ta warda nos. Ke men pasa bo pelíkula numa. Mi ta bòftá bo den guaña tur mi a keda no mi tin ku yega final. Wak e pelikula su final bo ta sa kuantu or tin. Ke men di keda no mi tin di yega aya. Kiko ke por sosodé mi tin di yega aya. Laga nan sosodé numa mi tin mi mester yega kaminda Dios tin prepará pa nos. Awor ban ban versikulo 18 te versikulo 20 versikulo 18. Te versíkulo 20, ki Beibel ta bisa nos? 18 ta bisa, I e material di e muraya tabata yaspei, i e stat tabata di oro puru, manera glas transparente. Wow! E piedranan di fundeshi di e muraya di stat tabata dòrná ku tur sorto di piedra presioso. E promé piedra di fundeshi tabata yaspei, e di dos safiro, e di tres kalsedonia, e di kuater esmeralda, e di sinku sardonix, e di seis sardio, e di shete krisolita, e di ocho berilo, e di nuebe topasio, e di dies krisopras, e di diesun yasinto, e di diesdos amatista. Wow! Awo, awo paga tito. E, bo sa e hendenan, e hendenan ku tin plaka aki boki, nan ku tin sèn. Bo sa mané, mané e, e, Gregory Elias, ta otro nòmber nobo, mi menio. Messi ku, ku e, bo sa, futbolistanan ku kende, doño dje computer ku kiko nan aki, e nan aki ta biba, bo sa. Fora bo yega nan porta di kas nan ta bèl tin pa rin ku ki kiko. Bon dia meneer ku masha rèspèt ku ko. Ora nan ta broma ku nan kas, ku nan mansion ku nan ta biba den, tene kuenta un kos. Nan ta biba, nan tambe ta biba den e kas pero traha di blòki, samen, mesun tera ku mi ta kana ariba, ta sefta, nan a sefta e pleistu kuné. Ke men pa broma ku nan ta broma den e kos sigun nan ku ta mansion, lokual ku Dios tin prepará pa nos. Haha, Bèbia ta bisa e muraya ta di ni nòmber nan nan konosé. Krisolito, ku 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 topasio, jaspe, zafiro, ágata. Den e konan ke nos ta biba famia. Ke men laga nan broma numa. Ku e blòki tra. Klaro, ta brievengat, brievengat nan a bai bai kuma ke men ke men. Blokkenfabriek Ta blokkenfabriek brief nan bai ku nan bai kumpr'é ku Balentin blokkenfabriek ku nan ki bai kumpr'é no ta kompará ku lokual ku Dios a prepará pa nos famia. Ke mi laga e pelikula kaba pa bo sa unda mi ta biba. Kosnan maravioso Dios tin prepará pa su yunan. Kon mi por ta un siudat asina? Rumannan, no laga nada stroba bo alkansá shelu. Ta shelu nos tin ku yega. Anto Hesus di, Mi ta bai prepará un lugá pa boso. Ora mi prepará un lugá, mi ta bin pa buska boso, pa boso por ta kaminda ami ta. Un poko mas dilanti. Anto, el a menshoná tambe, el a menshoná kon e kayanan ta, kon e kaya. Wak versíkulo 21. Kon e kaya mester ta. I e 12 portanan tabata 12 porta, kada un di e portanan tabata un solo pèrla. I e kaya di e stat tabata oro puru manera glas transparente. Tende ei? Kon e kaya, e kayanan ta? Oro puru Manera glas transparente. Bo sa kiko ta glas transparente? Ke men niun vèt riba dje, niun buraku. Oro puru manera glas transparente. Bo ta kana bo pi bo kara, bo ta mira tur kos den dje. Awor ku bo ta bin limpia spil bo wak bo kara dje. Beibel ta menshoná oro puru manera glas transparente. E kaya ku nos ta kana riba dje. Mi sa ku bo a kapta e kos. Amen. Amen. Wanneer rumannan ke ta bisa amen, gloria a Dios. Asina mes. Ei den nos ta e biba. Ei nan nan. Ha! Oei oei oei. Versikulo 20. Awor, ki tipo di lus? Nos mester wak ku mester bai MTech ta MTech no? Mester kumpra lus? Ruim tak, loke ta bin e lus ku koiman ku kiko, ora dia mi ta bai traha kas ku kasá ku kiko bai wak, no e lus aki ta kiko ku lus kiko, ki tipo di lus nos tin den e siudat ei? Ban wak e Bijbel ta bisa, 22 pa 25. I mi no a mira un tèmpel den dje, pasobra Señor Dios, e Todopoderoso i e Lamchi ta su tèmpel. I e stat no tin mester di solo ni di luna pa bria riba dje, pasobra e gloria di Dios a ilumin'é, i su lampi ta e Lamchi. I e nashonnan lo kana den su lus, I e reinan di tera lo trese nan gloria den dje. I den dia, pasobra ayana lo no tin anochi, No tin anochi. su portanan lo no wòrdu será nunka. Ai, ai, ai. Skuch'ei. Ke men bo drenta, bo por sali. Anto kòrda bon, tin, tin, dikon e tin e portanan? Boso por bisa, No, nos a drenta den siudat ta kla. No. Tene kuenta ku tin biones i biones di planetanan. Nos den siman, por ehempel, su Bijbel ta menciona den Isaías 66, 22 y 23, bo ta corda? Y, y manera e cielo nobonan cu mi a traha y e tera nobo, tur lo bin pa adora cada luna nobo y luna nobo y cada sabat, tur lo bin pa adora. Ke men di? Cada sabat nos ta bay pa bin adora Dios. Pero e sobra momentonan den siman, Nos tin e privilegio pa bai keiru na tur e planetanan otro ku ta eksistí, ku Venus, ku kiko, ku kiko. Nos tin e privilegio di bai keiru den tur. Pero Beibel ta bisa, Sabat tur ta bini pa bin disfrutá dilanti di Dios. Ora Sabat pasa, mi bisa, Brodu, ba wak den tal planeta. Bo ta bira bisa mi, Leu mai, bon mira esai anto. Hombo, bon sa ta kua bo ke bai? Hende ku ta gusta kabai ta bai den e planeta ku tin tur tipo di kabai. Esun ku ta gusta flor, mi por imaginá mi kasá ta sali for dje for bisa, Ban, tin otro lugá. No, e flor aki bin wak. Di logánan, kosnan, wak, wak, wak. Bo sa e lugá di mas bunita riba tera aki? Laga nos pone, bon pone. Unda tin flornan bunita? Bisa Hulanda, ta Spaña, ta nunda? Bo tin un idea? Hulanda ki lugá tin flor? Awor, paga tinu. Ablif? Hulanda. Paga tinu. E hulandesnan ku ta biba kaminda e flornan ai ku a kustumá, nan ta haña e flornan ei mas bunita? Nan a kustumá. Ke men pa e lugá di mas bunita nan men a kustumá, pa nan ta nada. Anto Dios di, Lokual ku mi tin prepará ya nunka lo yega na pensamentu mes. Lokual mi tin ta preparando. Ke men pa bunita ke flor òf lokual ku tapa esnan riba mundu aki, ora nan yega ta bisa, Nunka m'a mira e kosnan aki. Ei den nos ta bai famia. Ei den Hesus. Ta p'esei e tabata digno di muri pasobra e stima nos asina tantu. E di, No, mi ta bafa e shelu, mi ta bai muri pa nan. Pa mi hiba nan kaminda mi tin prepará pa nan. Ei den Hesus ta bai hiba nos. Anto, ai, ai, ken, ata, ata e kos ta bin, awor tin problema aki si. Pasobra Beibel ta menshoná, Ken solamente por drenta ei den? Ate ko. Ken solamente por drenta ei den? Versíkulo 27. Ki 27 ta bisa nos? Ken solamente por drenta ei den? E ta bisa, I nada impuru i ningun hende ku ta hasi abominashon i ta gaña, Nunka lo no drenta den dje, sino solamente esnan ku nan nòmber ta pará skirbí den e buki di bida di e Lamchi. Problema. Bo a tende ke tèks a bisa? Nada impuru, niun hende ku ta gaña. Ke men e diputadonan ta bai tin problema, bo ta entendendo? Abogado tambe. E diputadonan ke Abogado kende bo sa. E di Ora yega temporada di votamentu, awor bo a tende esnan gañamentu bin mena, anto nos tin un kos ta bisa esnan aki. No, esun ku nos ta vota, ban wak kua ta gaña mas tiki nos ta vota p'e. Mi sa ta splika kua para bira tòg? Boso bon sa kua ta para bira. Pero Beibel ta bisa, Nada ku ta gaña lo no drenta den e siudat aki. Señor pordoná nos, ta bisa bo. Kos serio. Bo sa tin ora bo tin ku ora bo tin ku studia sèrto parti anto pensa rondó i chigi, pensa rondó i chigi, anto bo mester ta kai riba, e e, e koño aki ta hasi drenta ei den. Señor yuda, danki Dios pa Dios su pordon, pene nan tuma Dios su pordon na serio, si no lubida drentamentu den e ciudad caminda Dios ta preparando pa cada un di nos. Beibel ta menshoná e bukinan a wòrdu abrí. Bo ta kòrda den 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 Daniel shete versíkulo nuebe. Bo ta kòrda? Ban wak e Daniel shete versíkulo nuebe. Ban wak ke Beibel ta bisa nos. Daniel shete versíkulo nuebe blachi 859. E ta bisa, Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poní Ai, ai, ai. i e ansiano di dianan a tuma su asiento. Su paña tabata blanku manera sneu i e kabei riba su kabes manera lana puru. Su trono tabata tur na vlam di kandela i su wilnan tabata un kandela ku ta kima. Tende ki Beibel ta bisa. Daniel di, Mi a sigui wak te ora mi a mira trononan a wòrdu poné i un ansiano bisti na un ansiano kabei blanku, bisti na paña blanku, kosnan ki esei ta Dios. E di, Anto e bukinan a wòrdu poné su lanti, bukinan a wòrdu habrí. Anto e problema ta, ki tin skibí den e bukinan ei? Nòmber di hende. Esnan ku un sa ki tin skibí den e buki. Bo sa ki tin skibí den e buki? Revelashon 20 diesinku. Ban wak ki tin skibí den e buki. Revelashon 20 diesinku. Mi ke sa ki tin den e buki nei? Ban wak. Revelashon 20 diesinku. Ki tin skibí den e buki nei? Blachi 1197. Ahan. So bukinan a wòrdu abrí, Beibel ta bisa. So Daniel tabata wak wak, diripiente el a mira trononan a wòrdu poné, un ansiano di dia a sinta, bukinan a wòrdu poné su dilanti i bukinan a wòrdu habrí. Ki tin skibí den e bukinan ei? Revelashon 20 diesinku. Ki Beibel ta bisa nos? I si un hende su nòmber no a wòrdu hañá skirbí den e buki di bida, el a wòrdu tirá den e lago di kandela. Ai, ai, ai. Anto ki tin skibí den e buki ora ei? Nòmber di hende. Anto e pregunta ta bin, Mi nòmber ta skibí den e buki di Dios? Famia, e ta bal la pena pa nos nòmber ta skibí den e buki di bida di Dios. Pasobra Beibel ta bisa, si un hende su nòmber no a wòrdu hañá skibí den e buki, el a wòrdu tirá unda? Den tanki di kandela. Pasobra Beibel ta menshoná den Mateo Tin tanki di kandela prepará pa Diabel i su aliadonan. Anto Beibel ta bisa, Esun ku su nòmber no wòrdu hañá skibí den e buki. Ke men famia. Anto e pregunta ta, Ki ora mi nòmber ta wòrdu skibí den e buki? Paga tinu bon. Bo ta kòrda dia ora e ora e beibi nase, dia bo a nase. Ora e mucha nase, kiko mayoria bia e mayor ta hasi promé ku un siman òf algu? Bai skibi su nòmber na registro di gobièrnu. Bo tabata sa ku ora nos nase di nobo, ku ta nifiká boutismo, nos nòmber ta wòrdu skibí den e buki di shelu? Ke men famia, mesun kranshi laga nos bisa. Ku tin aki bou ku ora bo a nase, bo nòmber tin ku wòrdu skibí den e buki di kranshi pa sa ku bo ta yu Kòrsou òf bo ta ki bo ta. Oke, es desir, mesun koke kranshi ya pa drenta shelu, no ta ken ku ta drenta shelu. No kòrda ki Beibel bisa nos ora? E nòmbernan skibí riba den porta, pero e nòmber ta skibí den e buki promé. Anto ora registro bai ariba, bo nòmber tambe ta wòrdu skibí ora den e porta. Esaki ta, esaki ta Sandry, koló skur, di Kòrsou. Habla papiamentu na porta nort. Un dje portanan. Pero wak, e kosnan di shelu tambe ta bai na òrdu. I Dios ke salba nos ku e órden ku semper el a traha, pasobra Dios ta un Dios di órden. Pero tene kuenta famia, Beibel ta mensha. Tin hende ta bisa, ai no, pero mi wak, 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 mi ta bai misa, mi ta skucha si, mi ta kikiko, pero boutisá no. No, trankilo. E hende wak diablo a siña nos ku boutisamentu, ku kambia religion, ku konai. No, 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 no. Boutismo ta nifiká bo nòmber ta wòrdu skibí den e buki di shelu. Esei ta boutismo. Ke men pa e hende ku ta pensa tin bia, no, mi ta studia Beibel si, mi ta studia si, pero teinan. Nan bin bin ku di boutismo nan ei si mañan min tema. Trankilo. Dios a bisa nos nòmber tin di wòrdu skibí. Unda sali ku ora mi nase komo baby, mi nòmber tin ku wòrdu skibí na shelu, ta tin ku wòrdu skibí na kranshi. Ta fo'i Beibel tur e kosnan ke sali. Pa ora un baby nase, hende nase, su nòmber tin di wòrdu skibí. Anto, Paso e ta skibí den Beibel, Ora hende nase di nobo, su nòmber ta wòrdu skibí den e bukinan di shelu, a wòrdu poné mesun kos tambe na gobièrnu. Pero famia, ami i abo su nòmber tin di wòrdu skibí, si no den e siudat kaminda nos ta biba. Anto mira, e angelnan ta bezig ta registrando, Bo nòmber ta aki den kaba, mi ke drenta, pero mi por drenta si mi nòmber no ta skibí. E ta importante sa ku mi nòmber ta skibí. Awor si mi muri maña awo, anto mi nòmber no ta skibí. Problema. Pasobra Nikodemo tabata un hende ku sufisiente edat. El a bisa Hesus, Ke mi tin ku hasi pa mi drenta shelu? Hesus a simpel bis'é, Esun ku no nase di nobo no por drenta. Ta nifiká e ta importantisísimo pa mi nòmber wòrdu skibí den e bukinan di shelu. E ta importante. Awor e punto ta bin asina aki. Bijbel ta menshoná, Nada ku ta impuru, ku ta kometé abominashon, ku ta gaña, ku ta kiko, nada di e kosnan akí lo no drenta den e Reino di shelu. E pregunta E hendenan akí ta asina ki nos ta biba den shelu ta kere den e siudat ei? Esakinan ta bon, nan ku kiko medio Esaki tin ku un monton di piercing na kara kompletu. Esaki tin tantu piercing ku tantu tatuahe, lenga kòrtá na dos kolebra. Esaki nan a disidí públikamente nos ta adorá Satan. Ok, e tipo di bailenan aki esun ke pará akinan ku un ta kanta, pero su kason ta akinan di abou. E kason chikit akinan, e goso ku serveta e playa. E tipo di baile ku pereu ku kon aki, e kon aki den e siudat aya nan ta bai tòg. Anto p'e motibu ei Dios ta siña mi awe, no mete mi mes meimei nan, pasobra bisa mi ku ken bo ta kana, mi ta bisa bo ken bo ta. Bisa mi meimei ki bo ta handa, mi ta bisa bo nunda bo ta pertenesé mesora. Pero mi no mester bisa yu hende, pero nos mes a mira e bunitesa di e siudat ku Dios ta preparando. Anto Dios a bisa, Nada impuru ku ta kome ta e kosnan aki no por drenta ayá. Famia, ami i abo, si ainda nos ta fayando ku Dios, si ainda nos ta fayando ku Dios, tene kuenta, Señor, yuda mi drecha mi asuntunan. Señor, yuda mi drecha mi bida pa mi no kai lat. Hesus a duna su bida Pa nos ta salbá. Pasobra Hesus a mira kon e mundu ta, Hesus di, No, esakinan niun por drenta. Mi ta duna mi bida pa nan ta apto pa drenta shelu eterno. Awor, kua ta e realidat di nos bida awe? Nos a mira, kòrda bon, nos a mira e fin dje pelíkula kon kos lo bai na ta. Pero e realidat di bida awe, kon e ta? Bo ke sigui biba den e realidat di bida awe? Bo ke sigui biba den e mundu aki? Esaki yoramentu, esaki ta man na kabes tur dia, tristesa, lágrima, morto, pèrdida, defraude, un monton di kosnan. Wak, bo sa ki. Nos tin ku tene kuenta riba un kos. No ke men ku abo ta abo ta hasiendo e kos malu, pero nos ta bibando meimei dje kosnan malu ku pronto Hesus ta bin pa kaba ke konan malu. Ke men di mi mester ta prepará pa e kosnan ku ta i pasa i prepará pa lokual lokual ku tin rondó di mi. Un ke men di ami ta hasi malu ku Dios por bisa, ey bo ta hasi malu desa bo bida. No! Por ta bo ta bon bon. Bo sa ku tin hende, bon hende, lo mi sa bo. Hende masha bon hende mes. Tin hende masha bon hende mes riba tera. Pero si e hende aki no nase di nobo, e no por drenta Reino di shelu. E simpel. I e ora sero ta yegando famia. Tin hende mas wak, tin hende, lo mi sa bo. Mi por biba awe, kai sinta snèk. Mi n'ta hasi yun malu, pa mi bai pèrdí. Si mi no a nase nobo, mi ta bai pèrdí sintá asne. Pasobra no ta cuestion di bo ta mala hende ba biba. No, no, no. E cuestion ta mi mester nace di nobo. Bo ta corda e klas cu nos a trece mas, mas, mas trempan parti cu, cu a demostra nos, a demostra di e tekst cu hende wordo crea na imagen di Dios, pero pa via di pica nos ta na imagen di Adam. E ta necesario muri komo yu di Adam, nase komo yu di Dios. E ta importante, famia. E ta importante. Atrako, otro atrako. Esaki ta e realidat ku nos ta biba den dje. Dios ta preparando, E ta preparando un siudat. Wow! Pero e realidat di nos bida awe ta meimei di atrakonan, meimei di tiroteonan, otro tiroteo trobe. Hesus ta ofreciendo un mansion y nos ta meimei di ata horcan ta bin kico awor aki tin un calor cay sigur tin pida biento y banda ta mata busca modo di mata hende ya banda doctornan ta cla pa bira bisa ki banda prepara su cosnan pasobra por biba mas ta cosnan realidad di bida perdida di trabou tur dia delincuencia ta lanta esaki ta un señora cu tabata grita despues nan haye morto den cas ok anyhow. Un monton di kosnan, esaki ta realidat di bida famia. Si bo bisa awe, ok, bon, e siudat di Dios ta bunita, pero nos tin un realidat di biba ta bibando mimei dje, ku Hesus a primintí pronto mi ta bin salba kada un di mi yunan. E ora sero ta yegando. Unda ora Hesus yega lo e topa bo? Hesus tin mansion prepará pa nos tur. Situacion ta malu tur dia, tem temblor p'aki, temblor p'aya, awaceru ta hala tur cos na añou. Un caos total, volcan, un monton di volcan, terorista ya bandanan, warwaru aki banda ta basha cos, awaceru a cay demasiado tapa casnan abou. Añou, ta un caos total nos ta bibando den dje, famia. Bo ke keda sigui biba den dje? Afo ki biba den e mansion ku Hesus tin prepará pa nos tur? Aksidente, un monton di kosnan, bombardeo. Hesus tin mansion prepará pa nos tur. Pronto, pero muy pronto. Muy pronto Hesus lo yega. E ora sero ta yegando i ta bai ku no tin tempu mas. Nos a menshoná den siman. Hesus a bisa, Lo ta manera den e tempu di Noe, asina lo ta den e tempu aki tambe. Kaminda e nan a biba normal manera nada un pasa. E porta di arka a sera krak. Hopi hende a pensa, Ora Noe, ora Noe te sera porta, mi ta buska un manera. Pasobra e arka wòrdu traha sin man na porta, un porta pero sin man. I nan no tabata sabi ku ta Dios ta bai sera e porta. A yega dia, Beibel ta bisa nos, tur kos tabata normal. Sol a sali beinta manera nada un pasa. Hendenan otronan a sali pa bai trabou normal, otronan a sali bai kunuku bai planta. Bida a keda drei normal, sol a subi, mientras Dios a bini, Beibel ta bisa, Dios hasi krap sera e porta. Dios di ta sufisiente. Tene kuenta famia, Beibel ta mustra nos ku e porta di miserikòrdia di Dios ta sera un tempu promé ku Hesus bini. Hopi hende ta warda Hesus bini, pero tene kuenta ku e porta ta sera promé. E porta ta sera ora niun hende por a imaginá. E porta ta sera ora bida ta drei normal. Ora e bus, bo ta para na bòs i ta warda bus bin, e trabou ta kuminsá, e bida ta drei normal, miéntras e porta di miserikòrdia sí a sera. E ora ei no tin chèns mas. Beibel ta demostrá bo ku Hesus, komo abogado ku tin su paña di abogado bistí, ta lanta para. Ora, den e tèks ku mi na Beibel ta bisa, Den shelu ta keda mei ora di silensio. Ta ora Hesus a kita su paña di abogado pone abou. Hesus a bisti su paña di hues. Ora ami òf abo ta roga na Hesus pa pordon, Hesus ta bisa, Mi tabata bo abogado, pero awor aki mi ta bin pa duna sentensia. Awe. Mientras e ora sero ta yegando, awe ta e dia di bisa, Señor Hesus, ata mi aki. Tuma mi prome ku ta muchu lat. Awe nos por bisa, i Beibel ta bisa, awe ta e dia di salbashon, mañan mi no sa. E oportunidat ta habrí pa nos awe, ruman. Abo i ami por bisa na Dios, Señor, ata mi aki, tuma mi. Mi no sa ku despues djawe ami ta bibu mas. Ora mi trabou kaba, Dios ta bisa, Drumi, warda mi binida bini. Bo sa ki dushi ta den e bida di den e den e brasanan di Hesus? Ora bo disidí sigui Hesus, bo nòmber ta wòrdu skibí den e agenda di Dios. I tur lokual ku ta boluntat di Dios, Dios ta dispuesto pa pa lag'é sosodé den bo bida. Awe meinta nos tin e chèns. Tin persona ku ke bisa na Hesus awe meinta, Señor, ata mi aki. Tuma mi den bo brasanan. Si mi nòmber tin di wòrdu skibí, yuda mi pa mi nòmber wòrdu skibí. Lokual ku tin di sosodé pa mi salbashon, Señor, yuda mi pa mi logra bida eterno. Tin un persona ku bisa Señor obviamente, Señor, ata mi aki. Ata mi aki. Mi no a aseptá bo ainda komo mi úniko Salbador, pero Señor, mi ta hisa mi man i mi ta bisa, Señor, tuma mi. Dios bendishoná bo, mi ruman. Tin mas, Dios bendishoná bo, mi ruman. Tin mas obviamente ku ke bisa, Señor, Dios bendishoná bo, mi ruman. Dios bendishoná bo, hóben. Dios bendishoná bo, mi ruman. Tin mas ku ke bisa, Señor, obviamente, Señor, ata mi aki. Tuma mi. Dios bendiciona mi ruman. Dios bendiciona mi ruman. Tin mas obviamente cu ke bisa Señor, Señor ata mi aki. Salba mi, no laga mi keda atras. Tin mas cu ke bisa na Dios. Dios bendiciona bo mi ruman. Tin mas obviamente cu ke bisa na Señor, ata mi. Ata mi aki Señor. Tuma mi prome cu ta mucho lat. Tin mas cu ke bisa? Dios a mira nos kada un su mannan. Dios ta esun ku ta mira te den profundidat di nos ser. E sí sa e lokual ku bo ta sinti di e oportunidat habrí ku Dios tin pa nos. Mi ke tin un palabra di orason spesialmente pa awe meinta p'e personanan aki. Mi ke resa spesialmente pa kada un di nan. Si tin mas tambe, e porta ta habrí ainda ku nos por entregá nos bida den e brasanan di Hesus. Mi ke tin un orashon spesial awe meinta. Mi ke pidi esnan ku a hisa man ku e deseo, mi ke tende man huntu ku bo awe meinta pa nos resa spesialmente pa abo. Si tin mas tambe, yega serka. Nos ta bai tin un orashon spesial awe meinta pa abo ku tin e deseo. Bin dilanti, nos ta ban resa huntu pa e boluntat di Dios por sosodé den nos bidanan. Nos ta bai resa awe mainta. Si tin mas tambe ku a hisa man, pasa dilanti. Si bo no a hisa man ainda, e oportunidat ta abrí. Nos ta tene man huntu. Bin numa, subi numa ya. Nos ta ban tene man huntu pa nos resa. Tin mas ku e deseo pa nan bida wòrdu entregá total. Bin aki nan no tin muchu. Ya e espasio ta abrí. Nos por bin dilanti. Tin mas awe mainta ku tin e deseo, pasa dilanti. Nos ta bai resa spesialmente pa Dios tene miserikòrdia di kada un di nos i pa e prepará pa skibi nòmber di kada un di e personanan aki. Tin mas sabiamenta bo por yega seka. Bin dilanti. Bin dilanti trankilo. E enemigu por bisa bo, No, no ta nada, e siudat ei mi mes por traha, anke ta koe tera e por traha pa nos, pero Dios tin kos maravioso pa nos. Tin mas ku ke bisa, Señor, mi menta ata mi aki, o Dios, tuma mi. Nos ta bai resa. Mientras ainda bo tin e deseo bin dilanti, nos ta ban resa pa Dios tene kuenta ku bo. Dios tene tene su mirada riba bo. E enemigo lo bringa pa bo no alkansa ni e siman bin den siman, pero Dios lo hasi posibel pa bo tei tòg. Si tin mas aumenta, bo por yega seka i nos ta resa. Nos ta ban tene man i nos ta resa pa pidi Dios su bendishon. Tin mas ta biniendo, laga nos duna oportunidat pa otronan por yega serka tambe i nos ta bini. No, mi ta hala un bini atras trankilo. Mientras nos ta rezando, si ainda ta pasa den momento, bini dilanti. No tene miedo di nada, no tene bergüenza, no tene nada. Pasobra niun hende no por salba bo. Niun bisiña no por salba bo. Dios, ku bo ta bin serka dje, e so por salba bo. Nos ta bai resa. Laga nos baha nos kabes. Danki, Tata Eterno. Danki, o Dios Eterno, na promé lugá pa Kristu Hesus ku a muri na krus habriendo salbashon pa nos. Danki, o Dios Eterno. No tabata fásil. Hesus a risibí gòlpi, sla, skupí den su kara, klabá na krus. Pero Beibel ta bisa nos ku Hesus a hasiel ku goso pasobra el a imaginá ku den bo nam asta tempu djawe tin di su yunan ku ta respondé na su na su na su bos. O Dios Eterno, danki pa bo palabranan ku ta wòrdu tresé pa nos tur konosé bo boluntat. Danki, o Tata, pa Bo a stima nos asina tantu. Bo no ta mira nos fayonan, Bo no ta mira nada di nos, sino Bo Bo ta mira nos kurason ku ta dispuesto pa sigui Kristu Hesus. O Dios eterno, bendishoná kada persona ku a bin dilanti. O Dios eterno, Bo konosé kada un di nan te profundidat di nan kurason, ku nan tin e deseo, i Abo lo kompletá e deseo den nan bida. Nan a bin dilanti, o Dios, despresiando bèrgwensa i medio tur kos bisa, Mi ke sigui mi Hesus. O Dios, Bo a prepará un siudat kaminda Bo a bisa, Lo no yega na pensamentu di hende mes lokual ku Dios tin prepará pa nos. O Tata, danki p'e regalo tan grandi aki. Pronto, nos lo pasa den nubianan i nos lo biba ku Bo pa tur, pero pa tur eternidat. Pero pa biba ku Bo aya, Nos mester ta dispuesto na tene man ku bo aki tambe. Bendishoná esnan ku a keda sintá. Bo sa dikon nan a keda sintá, pero ku tin deseo di bin dilanti, permití ku otro bia nan por bini i huntu nos por forma e goso pa biba ku bo pa tur eternidat. Fayonan ku nos por a kometé, nos ta pidi pordon. Limpia nos, pa nos ta limpi, i ta un goso pa nos disfrutá den bo brasanan. Bendishoná kada unu ku ta presente, sea chikitu i grandi. Prepará nos pa e gran dia. Duna nos di bo pas. Permití pa nos sigui disfrutá den bo brasanan. Trese nos mañan anochi, kaminda nos lo sigui disfrutá den bo palabranan. Prepará pa e gran dia. Nos ta gradisí. Danki nos ta pidi den e dushi i maravioso nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Amèn. Ami duna boso un kada un.